Йшвчпара атахъыйа абанк аномерла йшвызгӏаста швгӏарбараква рашвхӏвырныс йангӏашвыхӏвауа? Акиберхабзамгӏвахъгагӏвчва дара рномерква абанкква рномерквала йкъарцӏвахитӏ. Хӏаквчважвапӏ ауат шврымжьара ахъазла йчпара атахъу. Зымгӏва йрапхъата йгӏашвшвырдыр йшвызгӏасыз абанк данхагӏвума момкӏва дгьанхагӏвымма. Атрубка щтӏашвцӏата абанк аофициал номерла шваста йгӏашвшвырдыр швара швсчети швкарти руыс зкву. Атрубка щтӏашвцӏата абанк аофициал номерла швасра затахъыйа? Швтелефон швара йыжвдыруа абанк аномер гӏанарбарыгьи ауи аномерла швамсхын, абанк аофициал сайт апны йгӏарбу аномерла швас. Ателефон номер швара швнапӏыла швтелефон номер йташвцӏумца. Ауи гьсакъра чӏыдам. Йцӏыхъвахауа азаман акиберхабзамгӏвахъвгагӏвчва абанкква рофициал телефон номерквала мцкӏы-мцкӏы йгӏачважвитӏ абанкква рклиентква рыжьара рмурадта. Ауат йгӏадрысабапитӏ дара ртелефон номердзаква здзауа йазалху апрограмма ргӏапсгаква, ауаса йанырчпауа ауат зачважвауа йтелефон йгӏатанарышвуа номер абанк аномер акӏвызшва йаъапӏ. Акиберхабзамгӏвахъвгагӏв дзачважвауа йыхьызгьи йаба йыхьызгьи йхӏвитӏ, йтдзахьыз йхӏварнысгьи закӏы гьазхӏвам. Ауи йкарта аномергьи анидыруа аъапӏ. Ауат агӏарбараква ахабзамгӏвахъвгагӏвчва йшпасаркӏву йгӏаддырдыритӏ, ауи ахъазла ауат ажва ахъазла асоциал сеть йа фишинг гӏарцдырхърагӏитӏ. Фишинг ззырхӏвауа интернет мыгӏвхъгара квпшырапӏ. Ауыла акиберхабзамгӏвахъвгагӏвчва ахъатачӏв гӏарбаракви абанк карта реквизиткви гӏаддырдыритӏ. Абарауи ахабзамгӏвахъвгагӏв телефонла йгӏашвайхӏвуа цӏабыргызшвакӏ йаъазтынгьи ауи йызхъашвымцӏан, швхъатала абанк аномерла шваста швуыс зкву гӏашвшвырдыр. Айхӏарала ахабзамгӏвахъвгагӏвчва телефонла йангӏачважвауа джьасыла йа уахъынлата акӏвпӏ. Йантшпщарамшу ауат щымта щыжьыта телефонла йгӏачважвитӏ. Агӏвычӏвгӏвыс данычваркӏву йгӏаншауа баргвыта йангӏайгвынгӏвуа. Ахабзамгӏвахъвгагӏв абанк данхагӏвыта йхӏвитӏ угвы ззгӏвауа аоперация йапщылата аклиент амальквакӏ йчпара шатахъу йхӏвитӏ. Ахабзамгӏвахъвгагӏвчва бзита йырдыритӏ апсихология, багъьара рылата ласылас йчважвитӏ, апрофессионал терминква гӏадрысабапитӏ, запыт йгӏадрысабапитӏ йанчважвауа фонта йырчпауа аколл-центр анхара абыжьква. Ауат зымгӏва ахабзамгӏвахъвгагӏв йгӏайцйырхърагӏитӏта абанк аклиент йара йгӏайызхъайцӏауата ауи дгватшныхымкӏва дичпитӏ. Ахабзамгӏвахъвгагӏв аклиент дйрыгвжважвитӏ, ауи дйыршвитӏ йгьи йхъа ййырцӏитӏ йамуа закӏ шгӏаншуш. Ахабзамгӏвахъвгагӏв дащтапӏ йгӏаййырдырырныс аклиент йкарта агӏарбараква, апин-код йа зны ахӏа йгӏаумрысабапуа СМС хабарла йуыргауа апароль. Ахабзамгӏвахъвгагӏв йтахъу ангӏайдырра асчет йалу ахчаква зымгӏва гӏалихитӏ. Аклиент йара-йара ахабзамгӏвахъвгагӏвчва аинформация мадза анрайхӏвра абанк йгьалшум ауат ахчаква гӏахъыннархӏвыхырныс. Ауи йгӏалцӏла аклиент ашварагӏварадара амаль хъадаква йхъираштылра гьатахъым. Йгьатахъым ауи ахабзамгӏвахъвгагӏв йызхъайцӏата йахчаква алайырдзырныс. Ауи йылшарахара ахъазла йапхъахауата йанакӏвызлакӏгьи абанк аофициал номерла швчважва. Ауи аномер акарта анахьани ахъатала апны йгьи абанк аофициал сайт апны йаныпӏ. Йыгӏвбахауата йжвымдыруа номерла швымчважван йгьи СМС швымщтийын. Йгӏашвгвнымгӏвуа аща швтагылпхьадза абанк аофициал номерла телефон швас. Йхпахауата швара абанк, афинанс организация йа акъральыгӏва орган анхагӏвы телефон даншвызгӏасра ауи йтдзыхьыз, йыхьыз, йаба йыхьыз йшвырхӏвата ауи ййашвхӏв швара-швара телефонла швшйачважвуш. Ателефон атшшврышвтхта абанк аофициал номерла швчважва. Йпщбахауата швгвква шврыдзра, швымгвжважвара гьатахъым. Абанк агвы зызгӏвауа атранзакция анайауызтын, ауи гӏвахъа гӏвымшла йгӏашӏанарыс йауитӏ. Ауи азаман ауацӏа швара абанк ауи аоперация йцӏабыргуи йа йцӏабыргыми йшвырдырырныс швылшуштӏ. Йхвбахауата, йамгӏаншвгӏаусыгӏвазлакӏгьи заджвгьи йшвмырдырын швхъатачӏв гӏарбараква, швкартаква рреквизитква йгьи швинформация мадза. Ауи акӏвпӏта, швсакъха, Аллахӏ дсакъпӏ.